voscenza putissi oggi farimi un piaciri. Lu me affettu pi tia, lu sai, è to discepulu. Tu nsignaci zoccu havi a fari e iddu lu fa. Oh, mio Signuri. Claudiu, si ami a la bedda Eru, liffiala, facci la corti e stai cuntentu. Si tu voi, ci parru iu a idda di tia e cu so patri. Accussì la po' aviri tutta pi tia. Nun era chissu lu scopu di la to bedda tistimunianza? Vidu, mio Signuri, cu quali dilicata cumprinsioni voscenza veni 'n succursu di l'amuri. Chissu voli diri sapiri leggiri di l'animu di l'autri la pena cumpleta. Ascuta, lu trovu iu lu rimediu adattu. Sacciu ca stasira, in casa di Leonatu, si sta mprontannu na festa mascarata. Iu ci vaiu mascaratu nta qualchi stili ca ni la forma assumigghia a tia. Grazie, grazie, mio Signuri, grazie. E che mi pirmetti dunca di fari la to parti, comu si iu fussi tu. Ci dicu a la bedda Eru ca sugnu Claudiu e ci tegnu prigiunieri a longu li so aricchi cu la forza e l'assaltu di lu me parlari d'amuri. Dopu di chissu, vaiu a parrari puru cu so patri e a conclusioni, Eru è to. Margherita, cara. Va, curri nta la stanza di ricivu. Ci attrovi a me cucina Beatrici a culloquiu cu lu principi e lu conti Claudiu. Chiamila di latu e dicci nta n'aricchia ca iu e Ursula semu ccà nta lu jardinu a fari curtigghiu supra d'idda, ca tu sintisti zoccu dissimu e ca si puru idda vulissi sentiri, si issi a mettiri muta muta sutta lu frascami di ddu pirculatu. Vi la fazzu vèniri, è di cursa, putiti stari certa. Allura, Ursula, lu restu è chistu. Quannu Beatrici junci ccà, nuautri ci passiamu supra e sutta pi lu jardinu e discutemu, comu unicu tema, di lu signur Binidittu. La to parti è chidda di fari li laudi d'iddu quantu cchiù auti. La me è chidda di fari sapiri a tia quantu iddu è pazzu d'amuri pi Biatrici. La freccia di Cupidu è fatta in modu ca firisci subbitu, di primu acchittu, pi na paruledda sintuta a casu. Ma siti certa, poi, ca Binidittu ama accussì assai Biatrici? Sì, accussì sintii diri a Don Petru e a lu me zitu, lu conti Claudiu. Curratu, ma unni si? Ccà sugnu, a lu to guvitu. Eh, chi santu mannagghia! Ca mi lu sinteva cattigghiari, pareva ca fussi rugna. A chissu t'arrispunnu dopu, per ora seguita cu lu to cuntu. E allura fatti tanticchia cchiù vicinu, ccà sutta ssa pinsilina, ca sta cuminciannu a chioviri. Accussì iu, di autenticu burrasciu, ti cuntu tutta la facenna. C'è aria di tradimentu, cumpari! Non v'alluntanati! Dunca, ha sapiri ca di don Giuvanni mi varagnai 1000 beddi tarì. Possibili ca li scarafunaggini venunu pavati accussì tali autu prezzu? Sissignori, ma senti, c'è qualchidunu? No, è lu sgrusciu di la bannirola supra lu tettu di la cresia. Ah, ma chi, ma chi? Stavu appuntu pi spalisariti ca stanotti mi nni ivi a fari la corti a Margarita, la cammarera di Eru. Idda s'affacciava a lu baccuni ca iu la chiamai Eru e mi mannava 1000 vasuni di la bonanotti. Sì, sissignori. Sì, vabbè, ma mi rennu contu ca ti la staiu cuntannu mali, ti la staiu cuntannu. Cu lu pirmissu vostru, patri, vi stati dannu cu anima allibirtata e senza nuddu ubbidimentu sta carusidda, vostra figghia? Accussì, liberamenti, figghiu miu, comu Diu mi la desi. E chi pozzu darivi iu annarretu pi cumpensari 'n canciu un donu accussì beddu e priziusu? Nenti, si nun ca darici annarretu propriu ad idda. Eccellente, principi. Voscenza mi suggerisci na giusta forma di ricanuscenza. Eccu perciò, Leonatu, ripigghiativilla. Non mi è giustu dari a n'amicu spusa na mela fracita comu a chista. Sta fimmina non è autru ca l'aspettu apparenti di nnuccenti virtù. Vardatila, vardatila comu addiventa russa comu na vergini. Non pari ca ddu sangu ca ci acchiana a li fussetti fussi comu testimoni di nnuccenti virtù? Non ci aggiurassivu vuautri tutti, a vidirila di sti segni apparenti, ca idda è limpia e vergini? E invece no! Nun lu è! Sta fimmina canusci già la vampa di lu lettu lussuriusu e lu so russuri nta li fussetti non è nnuccenza, ma culpa! Ma chi stati dicennu, signuri? Staiu dicennu beddu e chiaru ca na mi la vogghiu spusari. Avanti a stu santu frati, datimi la manu. Di stu mumentu, si iu vi piacciu, sugnu vostru maritu. E iu di viva sugnu chidda ca fui, l'autra to spusa, e tu l'autru me spusu a lu tempu ca m'amavi. N'autra eru? Viva! Nenti di cchiù veru. Na Eru morsi ammazzata di na calunnia. Ma iu vivu! E com'è veru ca sugnu viva, sugnu na carusa limpia e vergini. La prima Eru, l'Eru ca morsi.